Insung Maicham, December tarik 17. A thupi: Khrista gimtui. Changtel: Korinth thot 2 bung 2 chang 15 leh 16. Hukdamna hing zingte leh mangthai zingte kiang ah Pathian â dingin Khrista gimtui chu ka hi ngal un. Lawi khat â dingin thina lak ah thina ding gimtui chu ka hiu a, lawi khatte â dingin hinna lak ah hinna gimtui ka hiu. Sawlchâk Paul chun Pathian hiatna gimtui thezâktu leh zilsaktu ahi ziak un, hukdam hi zingte leh mangthai zingte â ding ah Pathian kiang ah Khrista gimtui lan chu i hiu a tia. A gingnuamte â ding ah chun zawna leh hinna diu, a gingnuamlote â ding ah chun zia ngei chu thiamlo chansaktu thina ding ah gimtui ahi thu a gen hi. Pathian in a nasêm ding leh a hukdamna thu puangzâk dingin ei guat a, zia gual mite chu Khrista gimtui ahiu a, mangthai zingte â ding ah hukdamna tuntu ahi sek ui. Ei u hi Khrista gimtui i hiu, i hi nau em leh? Keima a pat in ka kiang leh kimvêl mite hin Khrista gimtui chu a hetsak nau em? Ei u Pathian nasêmtu leh gingtute a pat hin mite'n Khrista gimtui helo ah khawvel gimsia he ziang zo kha nau, zia tilo a um ma ma hi. Hukdam hi zingte leh mangthai zingte hin eima ah Khrista gimtui chu a hung hiat ua, Jesu hukdamna chu a chan ua, hinna a hung nei theina, hinna a hung nei thei zelna ding un, tu sâng ah nasa zaw diak ah i hinnau ah Khrista gimtui sua zel hitiu.